Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиын йӧскалык ӵектосъёслэн быдэсъяськемзы сярысь Александр Бречалов туннэ Дмитрий Медведевлы ивортӥз. Кылем ар понна берпуметӥосыз 20 школа автобусъёс вуизы элькунэ. Озьы школа парк 74 техникалы выльдӥськиз. Синпелетэз доры сяськаос понӥзы, кылбуръёссэ лыдӟизы. Туннэ удмурт югдытӥсез Кузебай Гердэз буре вайизы. Нош Ижкарысь егитъёс пӧртмаськыны люкаськылӥзы. Озьы «Вожодыр» турнирлэн йылпумъян люкетэз ортчиз. Кызьы Удмуртиын йӧскалык ӵектосъёс быдэсъясько. Та сярысь туннэ Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов Россилэн премьер-министрезлы Дмитрий Медведевлы ивортӥз. Пумиськон Россия кивалтэтлэн тӧроезлэн Подмосковьеысь резиденцияз ортчиз. Кунмы понна тужгес ӟырдыт ужпумъёс герӟаськемын демография но тазалыкез утён удысъёсын. Кылем ар Удмуртиын тазалыклэн ареныз ялэмын вал, вераз улос кивалтӥсь. Со улсын эшшо одӥг пол эм удысысь югдур эскеремын, чакламын. Макем лябӟемын эмъяськонъёслэн юртъёссы но ужан арбериоссы. Макем бадӟым кулэяськон кадръёслы. Валамон, йӧскалык ӵектос пыр вуэм коньдон бадӟым юрттэт сётӥз. Кылсярысь, матысь дыре ини Ува ёросын сюлэм но сэр висёнъёсты йӧнатонъя туала оборудование центр усьтӥськоз. Эм удыслэсь первичной нимаськись люкетсэ азинтон пумысен мылкыдзэ шараяз Дмитрий Медведев но. 150 миллионов, да, извините. На что ещё нужно, конечно, будет обратить внимание, уверен, что эта тема актуальна и для Удмуртии, это состояние как раз первичных объектов по медицине, ну, я имею в виду поликлиники, ЦРБ. Вот, очевидно, что здесь необходимы инвестиции для того, чтобы вот это самое тяжёлое оборудование или иные медицинские, значит, виды помощи, не только диагностики, но и помощи, оказывались в приемлемых условиях. Александр Бречалов Россия кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсеныз Виталий Муткоен но пумиськылӥз. Можгаын вуэз чылкытатӥсь сӧзнэт пуктонэз но, Ижкарын валтӥсь насос станциез но коллекторез быдэстон ужъёсты Мутко умоен лыдъяз. Вуэз чылкытатӥсь сооружениез туэ пуктыны кутскозы, нош Ижкарысь коммунальной юртъёсъя элькунмы федерал программае пырыны чакла. Вераны кулэ, Ижкарын ву кошкон сӧзнэт 70-тӥ аръёсы лэсьтэмын, со вужмемын. Выль юртъёсы со гумыос борды итыны уг луы ни. Нош со «Жильё и городская среда» йӧскалык ӵектослэн валтӥсь люкетэз луэ. Насос станци но коллектор пуктӥськизы ке, Ижкарын 2 миллионлэсь трос квадрат метр улон интыос пуктыны луонлык кылдоз. Нош Сарапулын луэм учырез эскероз прокуратура. Тодады вайто, Выль ар шутэтскон нуналъёсы отысь Путейская ульчаысь одӥгаз коркан борддорез куашказ. Учыр луиз 7-тӥ толшоре, нокин вӧсь ӧз луы. Кызьы иворто ӧнерчиос, куашказ борддорлэн ульча пал люкетэз. Ачиз корка ӝутэмын кылем даурлэн 60-тӥ аръёсаз пӧртэм шекъёсын. Татын улӥсьёс 2012-тӥ арын юртэз аварийной шуыса пусйыны куризы вал. Но ортчем экспертиза куронзэс лыдэ ӧз басьты. Та ужез быдэстыны луиз 2019-тӥ арын гинэ. Туннэ Путейская ульчаысь корка нимысьтыз реестре пыртэмын, но матысь аръёсы отын улӥсьёслы выль улон инты сэрег висъяны уз луы на. Али ужась программае соос уг сюро. Та дыре куашкам борддорез тупатон ужъёс мыно. Уж 17-тӥ толшорозь одно ик быдэстэмын луыны кулэ, иворто Сарапул карен кивалтӥсьёс. Шаерын туэ но ужзэ азинтоз «Большой ремонт» программа. Отчы 676 мерлыко ужъюртъёс пыртэмын. Таиз ар пумозь ремонт 141 интыосын мыноз. Соос пӧлын Якшур-Бӧдья ёросысь Мукши шоръёзо школа но. Выльдон-тупатъян ужъёслы 16 миллион манет висъяськоз. Мукши шоръёзо школалэн юртэзлы 40 арлэсь ятыр ини. Та дыр ӵоже одӥг пол но со рос-прос тупатъямтэ. Кемалась ик ӧвӧл ёрос юрттэмъя выльдыны быгатӥзы липетсэ но укнооссэ. Туэ школа лэсьтӥськонъя «Большой ремонт» программае пыртэмын. Со улсын ужъёс юртлэн пушказ ортчозы. Ремонт луоз косметический, то есть, начиная, можно шуод, вот потолокысь кутскыса и заканчивая полом, отоплением. Ну и самый умой радъяныз луоз, шуом, милям туалетмы педлон, и ӧвӧл, марым шуыны, переходэз отын, и со луоз тёплый переходэн туалет. Шаерысь 10 ёросъёсысь 20 школаос выль автобусъёс басьтӥзы. Тямысэз федерал бюджетысь уксёен вуизы, 12-ез лизинг амалъя. Элькун техникаез кылем арын басьтӥз ни вал, но дыр кулэ луиз ужкагазъёсты лэсьтон понна. Табере машинаос дась маршрутъёсы потыны. Вань микрофонэз, одӥгез салонын кнопка, вераськыны можно, мукетыз урамын кнопкаез. объявить. Пиналъёсыз ӧтьыны можно. Табере Юрий Иванов туала куронъёсъя тупатэм автобусэн ужалоз. Руль сьӧрын со 40 ар ӵоже ворттылэ ни. Берло арзэ нылпиосты школае нуллыны оскизы. Котькуд нунал тямыс пиналъёсты урокъёсы вуттэ. Первый арзэ ужасько мон Бадӟым Пудгаын, сельский школаын. Нуллӥсько школьникъёсыз Пичи Пудгаысь, нуллӥсько школае, Бадӟым Пудгаысь нуллӥсько Малой Сюге. Автобус туж кельше, мынам хоть вуж вал, но одӥг пол но подвести каремез ӧвӧл сюрес вылын. Выль автобусэн пиналъёсыз Кез ёросысь Пужмезь школае но нуллозы. Со сяна, транспортлы кулэяськон вань палэнэ потаку но. Гурт ёрос центрлэсь 12 иськем кемын. Шугъяськонъёс уз кылдэ олимпиадаосы но мукет ужрадъёсы мынон-ветлон ласянь. Пиналъёсмы табере ветлозы выль автобусэн. Мон сӥзисько аслам водительлы нокыӵе шуг-секытъёстэк ветлон. Ваньмыз мед пӧрмоз, капчи сюрес солы. И малпасько, пиналъёсмы, дышетӥсьёс но родительёс туж шумпотозы выль автобусмылы. Ренат Зарипов но автобуссэ чаклаз эскериз ни. Шумпотэ, таиз техника вужъёсыз сярысь трослы висъяське шуыса. Азьвыл, кылсярысь, водительёс асьсэос сюлмасько вал тахографъёсты но ГЛОНАСС сӧзнэт тупатон пумысен. Выль автобусъёсын ваньмыз чакламын нылпиосты кышкыттэмлыкон улон понна. Азьвыл автобусъёс лыктылӥзы милем, оснащение сыӵе ӧй вал узыр, безопасностез но ременьёсыз мукет сямен лэсьтэмын вал, технический частез усовершенствовать каремын, панельёсыз но, тахографез но вань ни комплектаз, маячокез но вань комплектаз. Мийым элькун 74 школа автобусъёсты басьтӥз. Со пӧлысь ар пумозь 20-зэ сётыса ӧз вуттэ вал. Туннэ вань усьтонъёс водительёс киын ни. Нош таяз арын школаос эшшо 50 автобусъёсын узырмозы. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Синпелетэз доры сяська понӥзы, кылбуръёссэ лыдӟизы. Туннэ вордӥськем нуналаз буре вайизы удмурт югдытӥсез Кузебай Гердэз. Со вордӥськем дырысен 122 ар тырмиз. Кузебай Гердлэн синпелетэз азе сяськаос. Туннэ вордӥськем нуналаз буре вайо, данъяло удмурт гожъяськисез, драматургез, кылбурчиез, азьветлӥсез, удмурт югдытӥсез Кузебай Гердэз. Со вордӥськем дырысен 122 ар тырмиз. Котькуд ар кутске асьмелэн со бордысь, солэн ужъёссэ выльысен тодэ вайиськом и азьланьтыны туртӥськом. Уката но туэ ведь армы кунлыкмылы 100 ар тырме, со туж бадӟым лыдпус, и со отын бадӟым интыез Кузебай Гердлэн но. И соин валче мынам туж потэ вал, котькуд ар сое верасько. Вот сыӵе дыръёс ноку медам берытске шуыса, кыӵе со адӟонъёс, кудъёсыз пыр соос ортчемын, со адямиос. Мон оскисько, вуоз нунал, кылбурчиос сизьмаськозы, азьло дыръя мар вал, со вал. Кузебай Гердлэсь кылбуръёссэ лыдӟо Ижкарысь та дано гожъяськисьлэсь нимзэ нуллӥсь гимназиын дышетскисьёс. Вордӥськем нуналаз югдытӥсез буре ваён ужрад йылоллы пӧрмемын. Гердлэн нимыз ноку но уз быры, со асьмелэн гениймы. Кызьы шуиз Белинский Пушкин сярысь: «Пушкин — это наше всё», асьмеос шуыны быгатӥськомы: «Герд — это наше всё». Малы ке шуоно, со асьмелэсь улонмес мукет сямен радъяны тыршиз. Буре ваён ужрад Кузебай Герд нимо йӧскалык музейын азьланьтӥськиз. Татын «Удмуртия 20-тӥ дауре» нимо адӟытонын Гердлы нимысьтыз сэрег висъямын. Кузебай Герд кема ик директор луыса ӧз ужа музейын, но сотэк но туж трос ас сьӧраз экспонатъёс кельтӥз, коллекциос трос люкаса кельтӥз, кудзэ али но музей яратыса, утьыса возе фондъёсаз. Но озьы ик адӟытонъёсы но со коллекциосты ялан поттылэ, возьматэ калыклы. Нош гожъяськисьлэн Николай Кузнецовлэн берло потэм книгаяз выль ивортон. Архивъёсын бугыръяськыса, со Гердлэн агаез Андрей Чайников сярысь тодӥз. Келямын вал со репрессие сюремен валче Сибире, отысь сое басьтӥллям фронтэ. Туж шер пумиськылӥсь учыр, Чайников Андрей Павлович, мон солэсь наградной листсэ шедьтӥ, туспуктэмзэ шедьтӥ. Туннэ Гердлэн вордӥськем нуналаз, Быдӟым Вормонлы 75 ар тырмонлы сӥзьыса, «Спасители Отечества» элькун марафон усьтӥськиз. Граждан оже пыриськемъёсын, автономиез ӝутӥсьёсын но Быдӟым ожын нюръяськем ожгарчиосын тодматскон марафон котькуд ёросъёсы вуоз. Борис Петров, Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». «Гын сапег» шоу, «Кватчи табань» фестиваль, кышкасьтэмъёслэн ӵошатсконъёссы, «Элькун вӧйдыр» но мукет тунсыко ужрадъёс пыризы Можга ёросысь культура удысын ужась ӧнерчиослэн лэсьтэм дырпусазы. Отын ар ӵоже ёросысь пӧртэм гуртъёсын ортчоно шулдыръяськонъёс но пумиськонъёс пусъемын. Соос толэзьлы быдэ радъяськозы. Можга ёросын улӥсьёслы но лыктэм куноослы мӧзмыны дыр уз луы, шуо ӧнерчиоссы. Гудырикошконэ милям ини сямлы пӧрмемын «Гонка смелых» ортчытъяны Пазъял гуртын. Татын милям арысь аре пыриськисьёс тросгес но тросгес луо. Ижкар сьӧры но потӥм ини ми, Ижкар сьӧрысь но куноос, егитъёс лыкто ми доры. И экстремальный забег со сыӵе, «Гонка смелых» нимаське. И уже сямлы пӧрмемын ини Юбера гуртын ӝыт шудонъёс ортчытъяны. Со сыӵе фольклорный праздник, кытын ке пырисько егитъёс но, песянайёс но, песянайёс дышето егитъёслы. Нош арес йылпумъясь ужрадзы Можга ёросын сӥземын луоз элькунмылэн 100 ар тырмонэзлы. Соин но календарь лэсьтэмын дано юбилейлы дасям пусъёсты но хэштегъёсты чакласа. Уйшор вакытэ но ву дуртӥ эн ветлы, ву нулкытоз. Нош нюлэскысь палэсмурт уйин курдатоз, бичатоз. Вожодыр — сьӧд кужымъёслэн яке вожоослэн йӧ улысь музъем вылэ потон дырзы. Со 7-тӥысен 19-тӥ толшорозь кыстӥське. Ортчем уй вожолэн укыргес лек дырыз вал. Ижкарысь егитъёс пӧртмаськыны люкаськылӥзы. Соосын ӵош Вероника Ваулина но. Уйин сьӧд кужымъёс сайкало, палэсмуртъёс кинэ ке бичато, алангасар палэсмурт сьӧры уиське, обыда быръем муртсэ вакомытэ. Зэмзэ вераса, та ваньмыз вожодыр шудонысь геройёс. Сое «Чукиндэр» огазеяськонысь егитъёс кылдытӥзы но радъяло. Шудонлэсь финалзэ вожояськон вакытэ ортчыто. Августина Михайлова туннэ вуныл. Пичи дыръяз гуртэтӥ эшъёсыныз вожояськыса ветлэмзэ тодаз вайиз. Мон пырисько вал соседъёсмы доры, соослэн одно ик тодэмзы потэ вал, кин та маска улын яке кин та дӥськут улын шуыса. Милям семьяямы вань сыӵе юбка, кудӥз ке жестяной крышкаослэсь лэсьтэмын, шуод-а, мар-а. И со кылемын ай мамаелэсь. Котьку сямен, туннэ нуналлы но егитъёс ярато вожояськыны. Нош вожояськыку ке, одно ик, пе, ымнырез ватыны кулэ, медаз тодмалэ шуыса. Озьы, пе, сьӧд кужымлэсь пегӟоно. Нош тодмазы ке, озьыен, сьӧд кужымлэн лулыз адямиез басьтыны сьӧраз быгатэ. Вожояськон дыре пӧртмаськыны яратылӥз Лукерья Шихова но. Гуртын та сям-йылол утиське ке, карын пӧртмаськисьёсты уд пумита, вера нылаш. Мон ветлӥсько вал котьку но сиён понна, ческыт сиён понна, малы ке шуоно, мама милемлы ческыт сиён туж ик уг окты вал. Но куд-ог песянайёс, соослэн ческыт сиёнзы ӧй вал, соос сёто вал милемлы чукиндэръёс яке ӵуж кушманъёс, эшшо ик миськымтэ, и ми потӥськом вал соос дорысь, капка азязы ик лымыез тазьы будӥськом, отчы обратно сое сэрпалтӥськом и кошкиськом. Нош туннэ егитъёс пӧртмасько аспӧртэм сямен, вожодыр ӝӧк выл шудонэн шудыса. Со мафия, ӟуч шудон выллем, но удмурт сям-йылолъёсъя. Туннэ 13 шудӥсьёс пӧртэм образъёсын вуизы. Кышкыт маска сьӧрын Максим Агафонов. Вожодыр шудон, вера Максим, йырвизез но, кылэз но умой ужатэ. Котьку тунсыко шудыны пӧртэм адямиосын, и тужгес но, куке адямиос быгато шудыны, соос визьмоесь, быгато кыӵе ке ходъёс лэсьтыны, пӧяло адямиез, и тон малпаськод, со мафия, нош зэмзэ вераса, со огшоры улӥсь. Вожодыр 19-тӥ толшоре йылпумъяськоз, нош вожодыр шудон азьланьтӥськоз. Офлайн шудыны луоз на тулыспалэ. Ӵапак соку «Чукиндэр» огазеяськон нош ик турнирзэ радъялоз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Туннэ понна та вал берпуметӥ ивортонмы. Выльысь пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ.